Ja, skoraj bi že pozabil na te. Slišal sem, da si v redu. Same dobre stvari slišim. Jaz pa čakam na eno slavo. Ne vem, kako naj bi po vsem tem normalno živel naprej. Naj se kar delam, da te ne poznam, da nisem nekoč sanjal o tem. Ne vem, če je o tem kakšen zmagovalec. Vem pa, da sem jaz izgubil. Res, da je odličen vir žitaric in vitamina, ampak za kakšno ceno? Okej, no pač in pol še tu vračam in bam, evo ga, direkt na reviju, stari, kaj prav, ej, kaj the fuck, ej, ej.